Beuet sibuleuen tiga, eumada keu fardhu ain, payah tanyong lé soe beuet. Meunyoe ureuëng awam sama sekali han sép. Karena ilmu fardhu ain, tauhid, fikih dan tasawuf. Étna barô glah. Meunyoe tauhid, asai ka taturi Allah tahap pertama ka jeuet ilée. Itanyoe na Allah nyang peujeuet alam nyoe. Étna ka jeuet ilée, tetapi han sép. Saat-saat perlu penambahan lagi, ragu até, ka peureulée beuna dali lom. Troh ureuëng jak peugah nyang kon-kon teuntang Allah, perlu keu bukti dan dali lom, payah tamah beulajar lom. Sedangkan fikih, ibadat nyang wajéb, nyang harian, seumayang, beutatu'oh syarat, rukun, sah, bateue dan sebagainya. Menjelang masuk bulan Ramadan, wajéb beulajar tata cara berpuasa. Menjelang geutanyoe ka na harta untuk tazakati, wajéb beulajar ilmu teuntang zakat. Ka na péng taneujak u haji, wajéb beulajar ilmu manasik. Nyan ban geupeugah. Tapi, meunyoe sibuleuen sigoe, ulangan jeuet. Ureuëng ka pernah beuet di dayah meupadum thon, ka lheueh tuwoe, nyan geujak beuet keumbali sibuleuen sikali.